Takže čus lidi, já vás vítám u mojho prvého tutoriálu a dneska to bude tutoriál, jak obnovit server list na Vietkongu. Tak mám ľahší způsob a ten ťažší. Ten ťažší možno bude fungovat, možno ne. A ten ľahší bude určitě 100% fungovat. Keď ne, tak mi napíšte do komentáru. Dobre, tak ideme na ten ťažší první. Dáme si zložku počítač, C, tam si najdeme zložku Windows. V tej zložke si najdeme System32, to bude někde tady, moment, musím to najít, tady, vidíte. A potom tady zložku drivers, to je jedno. A tady etc, vidíte, a potom toto si prostě dáme, že vytvoriť odkaz, moment, vytvoriť odkaz si dáme ano, tady vidíte. Potom toto si minimalizujeme a dáme otvoriť. Môžete aj ve WordPade plus alebo co máte, ale ja to robím ve WordPade. Tak dáme OK. Vidíte? Čileky sa to tady ukázalo a toto to dám do popisku, toto si iba skopírujete takto za rovno týchto rádku. A toto sa vám tam už iba objaví, toto si nevšímajte. Proste tady po túto síťku a 2.2.1 localhost. A proste dáte iba, že uložiť a takto to iba presunete a premeníte. Ale ja už to mám, tak ja už to nebudem robiť a včeleky ideme na ten ľahší. Tak stáhnete si z úložka, si stáhnete tento host, dáte zase otvoriť, tak. A či ve WordPade OK, otvoriť. A čileky to iba sem pripíšete takto nejak. Tak, tady to máte, čileky uložíte a já jsem si to zase vypal, no nevadí. Tady Windows, drivers, to je System32, pardon, nechtěl jsem vás pomýlit, drivers a co. A iba to takto premeníte a budete to mít, ale já to mám tak. A myslím, že Vietkong by vám měl normálně jít. Tak to bylo asi pro tento tutoriál všetko. Možno budem robiť více tutoriálu, to nevím. Tak a dajte like, odběr a zatím čus.